Arubig ta un ley cu ta un afkorting di e beroepen in de gezondheidszorg, profesionalnan den cuido di salud. Y e meta di e ley aki ta dos parti. E prome parti ta pa proteha pashent, proteha publico en general, y e ta exigi cu solamente personanan cu tin cierto credencialnan reconoci pa ley por traha, mag di traha na Aruba den e ramo di salud. Y fuera di esey tambe e ta proteha e profesionalnan door di esnan cu si ta cumpli cu exigencianan di ley ta haya un titulo protegi. Anan so mag di carga e titulo ey aki na Aruba. Na aña 2021, na augustus, Arubig a drenta na vigor pa cinco profesion, cu ta pa e mediconan, e farmacistanan, dentistanan, fisioterapistanan y partera, pero awo a yega e momento cu nos mester bay introduci esaki pa e enfermeronan y pa e psicologonan. Y pa e motibo ey tambe ta haci un yamada vooral pa e psicologonan, cu nos lo bay tin un reunion djabièrnè awo, 14 di juli, 10'or di mainta, aki na DVG. Ta haci un yamada na tur psicologo aki na Aruba pa atende un presentacion den cual nos ta bay presenta kico ta bay ta e exigencianan nobo pa por traha aki na Aruba como psicologo. Dicon ta haci esaki? Pasobra esaki ta bay ta prome biaha cu ta bay tin un registro nacional pa psicologonan. No tin ainda un registro nacional, no tin un camino cu nos por acerca tur e psicologonan na Aruba ainda, pero esey ta bay cambia cu e introduccion di Arubig pa nan profesion. Y ora pa haci esaki mas duidelijk, mas claro cu ta posibel, lo bay splica e procedura pa tur psicologo na Aruba, kico ta Arubig, kico ta bay ta exigencianan nobo. Entre otro, lo bay reconoce Hulanda, Canada y Merca como diplomanan reconoci. Pero tambe lo bay duna espacio pa splica kico ta pasa cu esnan cu por haya vrijstelling, por ehempel, nan tin añanan trahando akinan y nan no a studia na un dje paisnan aki, con toch nan por yega na remarca pa wordo registra. Tambe lo bay papia pa e parti, e grupo cu no ta haya un of otro forma di reconocimento, ki trayecto nan por haya, kico nan por spera y kico asina por haci pa e grupo aki. Entre otro, lo papia tambe ki tipo di opleiding, ki tipo di, ja, school adicional ta por wordo haci den e futuro cercano pa nan tambe por yega na reconocimento. Fuera di esey, Aruba ta bay reconoce, contrario na Hulanda, e basispsychologen, men un psicologo a caba su master na nivel universitario na Hulanda, Merca of Canada, por traha na Aruba y registra den Arubig. Na Hulanda esaki no ta e caso, aunke nan ta bay si cambia e ley, pero e ta hopi limita den locual por pasa. Asina tambe lo bay splica kico tur un psicologo por haci, kico especialistanan por haci, cua tipo di especialistanan ta bay wordo reconoci, y esaki ta hopi hopi importante pa nos haya e feedback di e psicologonan cu ta biba aki na Aruba. Dicon? Pasobra berdad nos ta bay tuma over varios reglanan cu ta conta na Hulanda, pero mester tene cuenta kico ta e contexto local, kico ta e necesidadnan local, y pa por haci esey nos mester un feedback importante di e psicologonan djabièrnè awo. Si nos ta haci un yamada pa nan por atende e presentacion aki, por invita coleganan pa por asina nos por haya e feedback di vital importancia. Tambe mi kier a bisa cu Arubig lo bay drenta na vigor pa enfermeronan. Enfermeronan ta un grupo hopi grandi. Nos ta bay reconoce varios specialista cu ta conta na Hulanda, Merca, Canada, België y den e caso aki Filipinas tambe. Y pa e, pero door cu ta un grupo asina grandi, nos ta bay haciele a base di invitacion personal na un otro localidad. I lo invitá e ora tur e organisashonnan ku ta representá e enfermeronan òf e organisashonnan ku ta tuma e enfermeronan aki den servisio. I na nan turno nan lo hiba e informashon aki bèk na e grupo. Pa nan tambe ta hopi importante pa nos haya e feedback kiko asina ta e nesesidatnan lokal i pa asina tambe por kontestá e preguntanan i si tin mester tambe hasi ahuste den e siguiente dekreto nashonal promé ku e Arubeg por drenta na vigor pa enfermeronan. Atrobe, dor ku esaki ta un grupo grandi, nos ta pidi pa asistí e presentashonnan aki. Nos ta kalkulá ku pa komienso di 2024, ora ku e dekreto nashonal drenta na vigor, nos ta papiando di alrededor di 700 profeshonal ku lo mester bai registrá den Arubeg. Ma ta un grupo grandi, nos ta trahando duro pa por akapará e grupo aki i nan nesesidatnan, pero e promé paso naturalmente ta pa haya e feedback tambe di e profeshonal aki, kiko ta kisas sierto preokupashonnan ku ainda nos por adaptá e dekreto nashonal. Esei ta reiterá, ta invitá tur e profeshonalnan, please pidi boso koleganan òf representantenan pa atendé e presentashonnan aki ku ta bai tuma lugá den e siguiente dos simannan aki i asina haya informashon nesesario pero tambe yuda Aruba pa yega na un produkto di lei di kalidat haltu.